Алы изӕр дӕр хорз зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Аивгъуыдта та иу къуыри ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын уӕ улӕфты рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад кӕддӕриддӕр у кадджын. Зонын ӕмӕ бацамонын ацы дыууӕ ӕмбарынады кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Ахуыргӕнӕг зонындзинӕдтӕм фӕндагамонӕг. Хъомыладон фарст та комкоммӕдӕр у ныййарджытимӕ баст. Ацы хъуыдытӕ раст сты ӕви нӕ, уый фӕдыл уыдзӕн нӕ абоны алӕвӕрд. Ныр та уал бакӕсӕм нӕ радон рубрикӕмӕ. Абон ӕвзурдзыстӕм мӕн ахӕм кӕрдӕг, хуыйны манжетка. Зайы фӕндаггӕрӕтты, зайы паркты, уыгӕрдӕнты. Алы аз дӕр сзайын байдау йӕхӕдӕг. Уый тыххӕй мӕн ис корневое размножение. Манжеткайӕн ис тынг стыр аргъ нӕхъӕн медицинӕйы. Мӕн абон нал варсунӕм тынг бирӕ низтӕ кӕй спарахат сты. Канд махмӕ нӕ, фӕлӕ нӕ хъӕмбӕстыл дӕр. Мӕнӕн манжетка уыцы низтӕй как раз мӕнӕ COVID-19 уый ныхмӕ у тынг дзӕбӕх. Манжетка куы йӕм ӕркӕсӕм кӕрдӕгмӕ, уӕд йӕ уӕлӕ алыхатт дӕр вӕййы ӕмбойдау ӕртӕхтӕ. Уыцы ӕртӕхтӕ сты кӕрдӕгӕн йӕхицӕй. Мӕ даже уыцы ӕртӕхты онг дӕр у пайда ацы кӕрдӕг. Йӕ химический состав у тынг хъӕзныг, тынг бирӕ микро- макроэлементтӕ ис ме уый тыххӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе мӕ заграницаты дӕр кӕнынц тынг аргъ. Тынг бирӕ куыст цӕуы ацы кӕрдӕгыл. Мӕ манжетка иуыл фыццагдӕр ӕххуыс кӕны улӕфӕн улӕфӕнтӕн. Афтӕ улӕфын нын у ӕнцондӕр. Уый тыххӕй мӕнӕн нӕ куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ манжетка у бактерицидный, куынӕг кӕны вирусты, кӕцытӕ зынын кӕнынц алыгъуызон низтӕ улӕфӕнтӕн. Мӕ уӕдӕ кӕд вирусни кӕрдӕг у, уӕд нын тынг дзӕбӕх у мӕнӕ ацы COVID-19 дӕр. Даже уӕртӕ Саратовты уыцы исследовательский институттӕ кусынц ныртӕккӕ ацы кӕрдӕгыл. Мӕ уыдон сарӕзтой мӕнӕ ахӕм вывод, что манжетка канд улӕфӕнтӕн, бронхиттӕн, пневмониятӕн нӕ фӕлӕ ма тынг дзӕбӕх у даже туберкулезы рӕстӕджы дӕр. Ис ахӕм ахуыргонд академик, кӕсел ныртӕккӕ сарӕзта исследованиетӕ, мӕ уый загъта афтӕ, что канд туберкулез нӕ, фӕлӕ ма уый сдзӕбӕх кӕндзӕнис рак дӕр. Уый тыххӕй мӕ йӕ мидӕг тынг бирӕ элементтӕ цӕуы. Куыд спазмолитик, ахӕм свойство дӕр ӕм ис мӕнӕн, ӕххуыс кӕны мӕнӕ ӕхсӕны низты рӕстӕджы язва желудкатӕ куы вӕййы. Мын гуыбын куы сур кӕнын байдауы, гуыбын арӕх куы фӕхъуыр-хъуыр кӕнын байдауы, ӕуыдон сты спазмтӕ. Мӕ райдау ӕхсӕнӕй райдаугӕйӕ, суанг уӕртӕ геморройты онг манжетка тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны. Цӕмӕй манжетка баназӕм, уый тыххӕй нӕ дзы хъӕуы 10-5 граммы ӕркӕндзыстӕм нӕ чашкӕйы мӕ йыл ӕркодта фысгӕ дон. Бауагътам ӕй дыууӕ-ӕртӕ минуты, ме банызтам хормаг ӕхсӕнмӕ. Хормаг ӕхсӕнмӕ уый уал афтӕ райсомӕй. Манжетка нын канд нӕ желудочно-кишечный тракт нӕй, фӕлӕ ма тынг дзӕбӕх у, цыдӕриддӕр зӕрдӕйы низтӕ ис, сердечно-сосудистая система. Арӕх зӕрдӕйӕн зӕрдӕ куы джиздарын байдауы адӕймагы, уӕд пульс дӕр схӕццӕ вӕййын байдау. Мӕнӕн ӕусы аритмия дӕр тынг дзӕбӕх исы манжетка. Уый ма нын манжеткӕйӕ ваннӕтӕ куы саразӕм, уӕд та нын тынг ӕххуыс кӕны экзематы рӕстӕджы, дерматитты рӕстӕджы. Афтӕ ӕрмӕст стыр адӕмӕн нӕй, фӕлӕ ма тынг дзӕбӕх у гыццыл сывӕллӕттӕн. Уыдонӕн дӕр диатезтӕ куы вӕййын байдау, уӕд нӕ бон у хӕрзсӕрибарӕй мӕнджы ваннӕтӕ саразӕм. Манжеткӕйӕн противопоказани нӕй, уый тыххӕй нӕ бон у сӕрибарӕй сывӕллӕттӕн дӕр пайда кӕнӕм. Игӕрӕн йӕ функциятӕ куы фехӕлын байдайынц, алкӕмӕн дӕр зындгонд сты. Усы низтӕ куыд гепатиттӕ, цирроз печени, водянкӕтӕ. Водянкӕ та у игӕрджиздӕр куы гуыбындонӕй байзаг вӕййын байдауы. Уый та у уже цирроз печени. Мӕнӕн усы дон тынг дзӕбӕх асыгъдӕг кӕндженис манжетка. Манжетка нӕ бон у мӕ хӕрзсӕрибарӕй спайда кӕнӕм мӕнӕ сӕкӕрнизы ныхмӕ дӕр. Мӕ алкӕсы низтӕ дӕр росӕнбайдан садӕймагӕн йӕ нервтӕй. Мӕнӕн усы бессонницатӕ куыннӕ фынӕй кӕнӕм. Нӕ нӕ фӕнды афтӕмӕй сӕвыл дӕр нервничат кӕнӕм, уыдон нын иуылдӕр сисченис манжетка. Нӕ бон у мӕджы саразӕм примочкатӕ дӕр нӕ сӕстытӕн, цӕмӕй нӕ уынынад фӕхуыздӕр дӕр уа. Исты воспалительный процесстӕ нын куы уайы фынджты, уӕд нӕ бон у мӕджы саразӕм настойка, мӕджы ӕртахгай тазӕм нӕ фынджты. Промыватчы кӕнӕм нӕ сӕстытӕ дӕр. Ис ахӕм бӕстӕтӕ, например, Швейцарияйы, уыцы ранӕн зилынц, мӕ йӕ бӕласы ртах вӕййын байда, уый йын тымбыл кӕнынц. Мӕ уыцы ртах тынг дзӕбӕх у угревой сиптӕн, сӕсгомыл куы фехӕлын байдау, уӕдӕ уыдонӕн. Манжетка ма нын ноджы тынг баххуыс кӕндзӕнис. Куыд ӕмбӕлы, афтӕджы куы пайда кӕнӕм, дозӕйӕ фылдӕр дӕр ӕй ма хъуамӕ аразӕм, уый тыххӕй ма сы алкӕцы кӕрдӕгӕн дӕр йӕхи доза уый тыххӕй цыми афтӕ нуазын хъӕуы. Фылдӕр доза нисӕй тыххӕй нӕй гӕнӕн. Манжетка ма нын тынг дзӕбӕх у ноджы куы бафӕллайын байдауӕм, уым куысты бафӕлладтӕ или умственно бафӕлладтӕ, уӕд нын ис усы фӕлладдзинад. Фидар нын кӕны нӕ памят, фидар нын кӕны кровоснабжение сосудов головного мозга. Вӕййын ма байдау афтӕ мӕ арӕх адӕймагӕн йӕ давление нӕ фӕхауын байдау. Мӕ усы нӕ давление куы нӕ хауын байдау, уӕд арӕх усы ран вӕййын байдауы сосудтӕ вӕййынц уынгӕг, мӕ сӕ туг сӕвын байдауы ӕвзӕр. Цӕмӕй та нын усы туг дӕр сдзӕбӕх уа ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ тугдадзинтӕ зила. Ус уый дӕр нын сдзӕбӕх кӕндзӕнис манжетка. Нӕ бон у мӕ йыл саразӕм настойкатӕ дӕр сӕнӕй, урс сӕн. Уый тыххӕй 20 граммы исӕм манжетка кӕрдӕг, ныккодтам ыл ӕрдӕг литр сӕн, ме ныууагътам афтӕ 2 боны. 2 боны фӕстӕ йӕ ныффӕрсудджыстӕм. Мӕ усы сӕн бавӕрдзыстӕм уазал ран, цӕмӕй йӕм мадӕр рухс кӕла, мадӕр хъарм уа. Мӕ джы пайда кӕнджыстӕм усы сӕнӕй алы хатт дӕр райсомӕй. Хормагӕй иу стакан, 50 грамм. Мӕ та изӕры дӕр афтӕ. Мӕнӕн усы стакантӕй куы баназӕм, мӕнӕн уыдон нӕ кровообращение фӕхуыздӕр кӕнджысты мӕ нӕ къӕхтыл нӕ фӕзындженис трофический язватӕ. Усы трофический язватӕ алы хатт дӕр фӕзынын байдауынц адӕймагӕн йӕ туг йӕ тугдадзинты дзӕбӕх куыннӕ сӕуын байдауы, уӕд. Бахъахъхъӕнджен нӕ сӕкӕрнизӕй дӕр. Сӕкӕрниз арӕх фӕзынын байдауы, куы нын вӕййын байдауы нарушение эндокринной системы. Мӕнӕн уый куы сраст кӕна цыдӕриддӕр функциятӕ исы эндокринная системӕйы, уӕд нын нӕ сӕкӕрыл дӕр бынмӕ хӕссы. Сӕкӕрыл нын бынмӕ рхӕцджен ис уый тыххӕй мӕ манжетка фӕхуыздӕр кӕнын байдау поджелудочный железайӕн йӕ функциятӕ. Мӕ поджелудочный железа махӕн дзӕбӕх куы куса мӕ инсулин фаг куы рвита адӕймагӕн йӕ организммӕ, уӕд нын сахар дӕр уыдзӕнис нормайыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ манжетка тынг дзӕбӕх у эндокринная системӕйӕн мӕ эндокринная система йыл афтӕ тынг кӕй ӕндавы, ме мах зонӕм, уырдӕм бирӕ цыдӕртӕ кӕй хауы, нӕхъӕн адӕймагӕн йӕ организм арӕзтад у, лӕууы йӕ эндокринная системӕйыл. Уый махӕн дзӕбӕх куы куса, мах дӕр нӕ низ уыдзыстӕм. Уый тыххӕй ацы манжетка фылдӕр фӕхонын байдауынц сылгоймӕгты кӕрдӕг. Уый тыххӕй мӕ тынгдӕр пайда сылгоймӕгтӕн у. Сылгоймӕгтӕн тынг пайда у климаксы размӕ дӕр, климаксы фӕстӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ тынг дзӕбӕх сабыр кӕны нервтӕ, дзӕбӕх кӕны кровообращение дӕр. Кӕй йын нӕй противопоказанитӕ, уый тыххӕй даже мӕнӕ сылгоймӕгтӕн сывӕллон куы гуырын байдауы, уӕд сын же уый размӕ дӕр дарын байдауынц чайтӕ, цӕмӕй йын сывӕллон дӕр райгуырон чонтӕй мацы проблематӕ сын ма уа, ӕви тыххӕй. Ис уӕртӕ бӕстӕтӕ мӕ уыцы бӕстӕты. Куы ашӕвын байдауынц чынджы, уӕд специал наша кӕрдӕг тонынц мӕ нозынц усы дон. Сӕмӕй сын ӕнӕниз сывӕллӕттӕ мӕ сын тагъддӕр райгуыра сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй мӕ манжетка тынг ӕххуыс кӕны. Седар аххосӕгтӕм гӕсгӕ сын нӕ уайы, уый тыххӕй сӕ хъӕуын байдауы лечение мӕ сын тынг ӕххуыс кӕны манжетка. Ашы кӕрдӕг афтӕ хъӕзныг у мӕ махӕн организмы цыдӕриддӕр токсинтӕ исы. Ӕвзӕр уӕззау металлтӕ, кӕцытӕ мах сӕрды мидӕг куы хӕринагимӕ бахӕрӕм, воздухӕй дӕр сӕ улӕфӕм, кӕм сӕйдӕр тыххӕй рыстуромынӕн хостӕ дӕр аназӕм, цыдӕр низты ныхмӕ хостӕ дӕр баназӕм. Мӕ сӕ зонӕм, уыцы хостӕ иуылдӕр арызт кӕй сты химический состав иуылдӕр сӕ химическим путем аразынц уыцы хостӕ. Мӕ ӕппӕт уыцы хъӕстӕзинӕдтӕ иуылдӕр бадынц махӕн организмы мидӕг. Мӕнӕн стӕй рӕстӕг росӕвы мӕнӕн цыдӕртӕ сниз кӕнын байдауынц. Ӕппӕт уыцы ӕвзӕр токсинтӕ дӕр нын ӕддӕмӕ кӕны ашы манжетка. Манжетка тынг дзӕбӕх у ноджыдӕр мочевой пузырӕн, почкатӕн, желчный пузырӕн. Тынг дзӕбӕх сӕ сыгъдӕг кӕны. Кӕрдӕгӕй куы нуазӕм, уӕд фыццаг комӕ нӕмӕнг хъуыддаг у мӕ дохтырмӕ бацӕуӕм. Уый тыххӕй мӕ манжетка ӕддӕмӕ кӕны дурты дӕр. Ме мах куыннӕ зонӕм, ис нӕ желчный пузыры дуртӕ или ис нӕ почкаты дуртӕ, фыццаг уал хъуамӕ базонӕм нӕмӕнгӕй уый тыххӕй мӕ ис ахӕм дуртӕ мӕ кӕцытӕ нӕ дон кӕнынц. Мӕ сӕ куы ракӕна ӕддӕмӕ манжетка, уӕд гӕнӕн ис мӕнӕн кӕмдӕр продукты фӕфидар уой. Мӕнӕн уый уже проблематӕ сараздзӕнис. Мӕ фыццаги хъуамӕ саразӕм УЗИтӕ, дохтыры дӕр бафӕрсӕм. Уый тыххӕй мӕ кӕрдӕг афтӕ нӕ дохтыры варстатӕй. Ис гӕнӕн нозӕм, фӕлӕ нӕ уӕддӕр УЗИ дӕр хъӕуы, мӕн анализтӕ дӕр хъӕуы. Цӕмӕй йӕ зонӕм, ашы кӕрдӕг махӕн исты баххуыс кодта ӕви нын нӕ баххуыс кодта. Афтӕ ма арӕх фӕриссынц почкатӕ ӕндӕр цыдӕр воспалительный процесстӕм гӕсгӕ. Дуртӕ сӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ почкатӕ алыгъуызон рыстри кӕнынц. Ис мӕнӕ афтӕ, что риссын байдауынц почкатӕн почечные лоханки афтӕ хуыйнынц. Мӕ ӕусы низ тынг дзӕбӕхӕн ӕххуыс кӕны ашы манжетка. Мӕнӕ бон у мӕ дзы хӕрзсӕрибарӕй пайда кӕнӕм мӕ дзы нуазӕм. Нуазгӕ кӕнӕм мӕнӕ афтӕ, ӕртӕ къуырийӕ банызтам, иу къуыри нӕмӕнгӕй перерыв кӕнӕм. Мӕ та стӕй уый фӕстӕ банызтам. Афтӕ сараздзыстӕм ӕртӕ курсы. Мӕ уый фӕстӕ аразӕм нӕхицӕн анализтӕ, аразӕм УЗИ, ме комӕ базонӕм, манжетка махӕн баххуыс кодта или нын нӕ баххуыс кодта. Ахӕм тыхджын кӕрдӕг кӕй у, уый тыххӕй нӕмӕнгӕй дӕр ӕххуыс кӕны адӕймагӕн. Даже фыццаг хатт дӕр куы баназай, уӕддӕр ӕй фӕхатджын сты адӕймагӕн улӕфын тынг фенцондӕр и. Мӕ уыцы улӕфт мах мӕнӕ ныртӕккӕ ашы рӕстӕджы тынг хъӕуы. Уый тыххӕй машинисты рӕстӕджы COVID-19 нын именно дӕр нын ӕлхъивы нӕ улӕфӕнтӕ. Именно дӕр нын ӕвналы нӕ сӕкӕртӕм, мӕ афтӕ бирӕ сӕмӕдӕрты. Курӕг дӕн, цӕмӕй алчидӕр пайда кӕна ашы кӕрдӕгӕй. Мӕ сымахӕн та журын бузныг, кӕй ӕрбатымбыл вӕййут, кӕй байхъусут, уӕхицӕн дзы пайда кӕй саразын байдаут. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕниздзинад, ӕппындӕр ма рынчын кӕнат, мӕ амодӕр кӕрдӕг хъӕуы, амодӕр уӕ хос хъӕуы. Ӕнусон ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ у ахуырад. Уыцы дӕргъвӕтин рӕстӕджы йемӕ ӕмдзу кӕны йӕ бӕрзонддзинад ахуыргӕнӕг дӕр. Ахуыр-хъомыладон фарстӕн кӕронмӕ аскъуыддзаггӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ уый дӕр цӕхгӕр ивы. Уыцы ивддзинӕдтӕ та ӕхсӕнады ӕвзӕрын кӕнынц цавӕрдӕр фарстытӕ. Уыцы фарстытӕ сты бирӕ, ӕмӕ фарстӕн та ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы раттын дзуапп. Уый тыххӕй мах абон студимӕ ӕрбахуыдтам Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, бирӕ хорзӕхтӕй хорзӕхджын, хорз ӕмныхасгӕнӕг, зондджын, куырыхон гоймаг Джыккайты Алыксандры. Ӕгас нӕм цу, Алыксандр! Бузныг. Мӕ фыццаг фарст у ахӕм. Ахуыргӕнӕг раздӕр ӕмӕ ныртӕккӕ. Раздӕр уыд кадджын, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, уымӕн ӕмӕ арӕх фехъусӕм ӕхсӕнады, ахуыргӕнӕг кадджын куы уыд, уӕд уыд, уый йеддӕмӕ йын ныртӕккӕ та цы кад и, уый тыххӕй нын дӕ хъуыды куы раргом кӕнис. Афтӕ ӕмткӕй куы сисӕм, уӕд ахуыргӕнӕгӕн раджы дӕр ӕмӕ хеныр дӕр стыр кад нӕ уыди. Ӕз ӕй мӕхимӕ афтӕ хатын. Фӕлӕ уӕддӕр херынимӕ баргӕ раздӕр ахуыргӕнӕджы куыстмӕ тынг бырстой. Малы хатт ссарӕн нӕ уыди. Мӕхуыдтӕг институт куы фӕдӕн, сӕрибар ӕмӕ мын фадат уыди алы ран ссардтаин куыстбынӕттӕ ӕмӕ алы районмӕ дӕр фӕсидтӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Куыст не ссардтон, мӕ стӕй уый фӕстӕ Абхазиа мастдӕн институты фӕстӕ. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын, мӕ ахуыргӕнӕджы куыстмӕ уӕддӕр сыдысты, агуырдтой йӕ, мӕ сӕрибар бынӕттӕ никуы уыди. Уый та ууыл дзурӕг у, мӕн ӕвӕццӕгӕн аргъ дӕр уыди. Адӕм куыстмӕ бӕллыдысты, зӕгъӕлзу адӕмтӕ дзы нӕ уыди, архайдтой сӕ сывӕллӕтты ныттӕрмӕ, цӕмӕй дӕ сывӕллон схъомыл кӕна, уый тыххӕй дӕ къухты мидӕг гыццыл дӕ къухтӕ фердӕхӕнтӕ сын уа ӕмӕ сын исты балӕггад кӕнай. Мӕ уыдӕттӕ та зындӕр сты. Ерындон магазинты алцыдӕр и алцыдӕр ссарӕн Табу сымахӕн ердыгасӕн дӕр уый кой кӕй кӕнын, фсӕрмджын кӕнын куы зӕгъон, магазинӕй къалбас куы рбахӕссын мӕ табу ноджыдӕр ӕфарӕн мӕ куызӕн куы радтон, дӕ нӕ бахӕрын байдайы. Мӕ мах та хӕрӕм хӕви. Мӕ раздӕр та ӕз ме фсымӕримӕ студенттӕ уыдыстӕм, мӕ хӕринаг арӕзтам, ахӕмтӕ чи уыдис, Магазинмӕ бай, мӕ исты ӕрбахӕсс къалбас, консервисты мӕ уыдӕтты ахӕр аразгӕ дӕр куыннӕ кодтон, фӕлӕ фӕлӕ продукттӕ бирӕ и, фӕлӕ сӕ уавӕр та куыд у, ууыл дӕр ахъуыды хъӕуы. Абарсты хуызы та нын куы зӕгъис дӕ хъуыды. Арӕх фехъусӕм, раздӕр адӕм уыдысты хъӕрмуддӕр. Бинонтӕ, хӕстӕг хиуӕттӕ дӕр, сыхӕгтӕ, ӕмкусджытӕ, коллегӕтӕ уымӕ. Ӕмӕ уӕд абон цы фӕивта, мӕнӕ дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕ фӕуазалдӕр сты уыцы ахастытӕ кӕрӕдзимӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, мӕ раздӕр ацы телефонтӕ меттӕ нӕ уыдысты, мӕ адӕмӕн та фӕндыди, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзимӕ фембӕлой, аныхас кӕной, рӕстӕг арвитой. Зӕй хорз хъуыды кӕн, херын дӕр нӕ хъӕуы стыр нӕ уыдис, фӕлӕ-иу хъазт уыди, фӕсивӕд-иу ӕртымбыл сты, куывдты мидӕг иумӕ бадтысты мӕ зарыдысты. Хорз хъуыды кӕны, хатт нӕм Зӕджыхъӕуы куыд ӕрцыдысты, 40 азы калыгъдысты, уӕд мӕ фиййауӕй басыдтӕн ӕмӕ мӕ фыд нӕм чи ссыдис, уый нӕ раздӕры сыхаг. Мӕ бадтысты мӕ зарыдысты, афтӕ сӕ заргӕ баййӕфтон. Мӕ фыд инвалид лӕг уыдис, фӕлӕ зарынтӕ йӕ къах чыбырди, фӕлӕ дӕр кафынмӕ дӕр арӕхсти. Сӕ рӕстӕг арвитӕн сӕ кӕрӕдзимӕ базонгӕ рӕстӕг арвитын хъӕудис. Еныр та ас телефонтӕ куы сбирӕ сты, афтӕ нӕ зӕгъын мӕ взӕр у. Уымӕн мӕ сӕрды размӕ сӕумӕ раздӕр чи уыдис, уыдон базӕронд сты, нал бӕззынц. Зынгӕ Задорнов сывӕллӕтты кнопочныйтӕ хуыдта. Кнопочные дети. Уымӕн ӕмӕ уӕлӕ мын сывӕллон сывӕллӕттӕй кӕстӕры кӕстӕртӕ мӕ хӕдзармӕ бацӕуынц, мӕ хаусы телефонтыл бабадтысты, мӕ хургеттӕмӕ нӕ хизынц. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ уый сыл стӕй скъолайы дӕр зыны, уымӕн ӕмӕ дӕ де мбалимӕ куы нӕ аныхас кӕнай, дӕ сыхагимӕ куы нӕ азурай, йемӕ рӕстӕг йӕ сӕстӕй сӕстӕм куы нӕ бакӕсай мӕ куы нӕ рахатай, цы йӕ фӕнды демӕ зӕгъын, куыд ӕй фӕнды демӕ зӕгъын, уӕд стӕй уый дӕр зын у. Ӕмӕ гъеныр Хӕусы телефонты ныппырын байдайынц мӕ иудзинад нал и. Гъер мӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ сӕм байдайынц мӕ уыдон дӕр бирӕ сӕ фед кӕнын байдайын. Исты хъуыдиат ын куы зӕгъай, уӕдӕ кӕд иу фонджы хсӕз авд хатты йӕ сфӕлхат кӕнын кӕнай, кӕнӕ дӕ нӕ бахъуыды кӕн мӕ дын ӕй нӕ зӕгъзини. Уымӕн ӕмӕ телефонтӕй дарддӕр ныхасыл не сты. Мӕм дис фӕкӕсын байдайы нӕ урокты, зӕгъӕм, историйы урокыл, уым дӕр нӕ фӕжурын байдайын, цӕмӕн афтӕ, уый дӕр нӕ хатын. Сывӕллӕттӕ цӕмӕн афтӕ чидӕр хъуыды афтӕ зӕгъӕм, сӕ бон хъуыдытӕ баиу кӕнынмӕ цыдӕр бастӕй зӕгъай, дӕ сӕры цы хъуыды ис, уый ахӕмтӕ зын вӕййын байдайы. Джыккайты Алыксандр йӕ сабидуджы та цӕмӕ бӕллыд, куыд хъомыл кодта, кӕцы уыд дӕ хъӕу, чи дӕ фӕндыд суӕвын чысылӕй, ахуыргӕнӕг дӕ фӕндыд уӕддӕр? Еныр ӕз райгуырдтӕн нӕ Хуссар Ирыстон иуылдӕр зындгондмӕ рӕсугъддӕр кӕмттӕ чи хауы, Джеры комы. Раджы растдӕн, коми ардӕм фӕлӕ мӕ исчи куы бафӕрсдзӕн кӕсын, уӕд ӕз алхатт дӕр зӕгъын, ӕз хохаг лӕг дӕн. Кӕд ӕмӕ фылдӕр ам схъомыл дӕн, уымӕн. Мӕ Джеры комы Уарзы, уарзтон ӕй, уарзын ӕй, ме ноджыдӕр уарзын, кӕд змӕлӕг цъус нал ис, уый уӕддӕр. Сӕмӕ бӕллыдтӕн. Йе куыд ӕй зӕгъон, гыццыл сывӕллонӕн цы бӕллӕгтӕй, фӕлӕ фиййау цыдтӕн, мӕ уый фӕстӕ ралис-балис кодтон. Цалынмӕ студент фӕдӕн, уӕдмӕ иу сӕрды куы базыдтон, уӕд иуылдӕр цыдтӕн фиййау. Хӕуи мӕ хӕс ӕмӕ мӕ ныййарджытӕн уӕддӕр баххуыс кӕнон, мӕ сӕм истӕмӕй фӕкӕсон. Сӕрд-иу суг кодтон ӕндӕртӕ. Мӕ фыд уыди ам змӕстытӕ куы цыдысты ортӕ стӕсӕм стӕсӕм азты. Уӕд империалистон хӕст ӕрыздӕхти ардӕм хӕсӕнгарзмӕ, къорд сарӕзтам, ам Хуссар Ирыстоны цыдӕриддӕр змӕстытӕ тедтӕ уыди, уыдон мидӕг хайад иста. Стӕй фалӕмӕ алыгъдысты, уым ирон бригадӕтӕ куы сарӕзтой, уӕд уыдонимӕ бахаудис мӕ Бургустаны хӕсты йе фсымӕр сӕфгӕ фӕкодта, йӕ хъуыддӕгтӕ уӕззау сӕф фӕсисмӕ, уырги афтӕмӕй ӕрыздӕхти. Мӕ мад та уыди бынтон скъолайы къахӕй никуы бакасти. Мӕ зыдта, что ахуыр хъӕумӕ йӕ уды скъуыдта йӕ алы къахсӕфӕй дӕр, йӕ алы едӕй дӕр, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ хъомылад райстаиккой ӕмӕ кӕсын фӕрсын сахуыр уой, мӕ уымӕй дарддӕр ацу. Мӕнӕ ауыл здӕхт алхатт нӕ размӕ кодта, сахуыр кӕн, ацу, бакӕс, баид кӕн. Ардыгӕй нӕм зӕронд чингуытӕ бахаудта хъӕутӕм, уыдон дӕр никуы ппӕрста. Афтӕ-иу сӕ самадта мӕ лӕууыдысты, мӕ лӕууыдысты цалынмӕ фӕзиан уӕдмӕ. Математикӕмӕ бӕллыдтӕн ӕви нӕ бӕллыдтӕн? Раст куы зӕгъон, адӕм уыйбӕрц нӕ бӕллыдтӕн. Уарзтон истори ӕмӕ географи. Мӕ мын фадат куы фӕуыдаид, уӕд историкы фӕдыл ацыдаид, фӕлӕ нӕм уӕды рӕстӕджы ам ахӕм факультет нӕ уыди. Мӕ уыди историко-филологический. Мӕ хо филологический ахуыр кодта, мӕ ӕддӕ федтон, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты. Мӕ стӕй физматмӕ бацыдтӕн мӕ иумӕ дарддӕр кодтон. Алыксандр, дӕ ныййарджыты кой ракодтай ӕмӕ мах иуылдӕр бӕлвырдӕй зонӕм ӕмӕ уынӕм, уӕ бинонтӕ иуылдӕр сты ахуыргӕнджытӕ, ома ахуырады къабазыл хӕст ӕмӕ аивадыл. Ис ӕм композитортӕ, зарӕггӕнджытӕ, музыканттӕ, актертӕ. Ӕмӕ уый уын ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат уыд, ӕви уын ӕй уӕ фыдӕл ныййарӕг афтӕуынӕй фӕдзӕхста, хъуамӕ суат ахуыртӕ, хъуамӕ аивадыл хӕст уат. Рӕстӕги ахӕм ныхӕстӕ никуы кӕнын мӕ нӕ бинонты хсӕн цыдысты, уыдис нӕм ахӕметтӕ. Фӕлӕ ма ноджыдӕр зӕгъон, мӕ фыд дӕр Бургустанӕй куы рыздӕхтис, уӕд инвалид уыдис, йӕ къах 7 сантиметры чыбыр уыдис, фӕлӕ мӕ къурстӕ фӕсис мӕ ахуыргӕнӕг акуыста, иу салдӕры. Мӕ ноджыдӕр куы зӕгъон, мӕ мад та бынтон скъолайы къахӕй никуы бакасти мӕнӕ. Размӕ кодта, ашыт, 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 сахуыр кӕнут, сахуыр кӕнут. Уымӕ гӕсгӕ цалынмӕ астӕуккаг скъола нӕ фӕдӕн, ахуыр кодтон дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ мӕ разӕй дӕр лӕвӕрди хӕсӕ разындис, кӕдӕм ацӕуын, цы сахуыр кӕнын, уӕдмӕ нӕ равзӕрстон. Мӕ дон куыд загътон, уыцы факультет нӕм куы нӕ уыди, уӕд стӕй равзӕрстон строительный. Ма цыдтӕн Воронежмӕ. Мӕм строительный экзаментӕ лӕвӕрдтон, мӕ конкурсӕй нӕ бахаудтӕн. Ӕз ардӕм рыздӕхтӕн, мӕ фӕрынчын дӕн, мӕ мын ацӕуыны фадат нал уыдис, мӕ дзанер рынчынӕй кӕдӕм расыбас кӕнон, мӕ нӕхи институтмӕ бастдӕн, мӕ фӕлварӕнтӕ радтон, мӕ ӕви сахуыр кодтон. Ме фсымӕр дӕр мӕнӕ хистӕр, уый дӕр математикӕйы ахуыргӕнӕг уыди, мӕ хо филологический фӕци. Загътон ӕмӕ ахуыргӕнӕг уыди, ну, Ваня зындгонд у. Иннӕ та мын, иннӕ хо ма мын уыдис, уый та техникон фӕци медицинскиймӕ. Дыууиссӕдз азы бӕрц ӕдде фӕкуыста. Больницаты ӕддуартӕ фылдӕр къуайсайы. Уымӕ гӕсгӕ афтӕмӕй зӕгъон, исчи мын басамыдта, кӕнӕ афтӕ зыдта математикӕйы фӕдыл ахуыр кӕнӕд, уый сахуыр кӕн, кӕнӕ ничи уыди афтӕ. Алчидӕр йӕ амонд куыд фӕзӕгъынц, йӕхуыдтӕг агуырдта, мӕ къахсӕфты йӕхуыдтӕг арызта. Алыксандр, раст дын ӕй куы зӕгъон, уӕд дӕ кой ӕз фыццаджы-фыццаг фехъуыстон мӕ дзӕнӕттаг фыд Цгъойты Климӕй ӕрцыдмӕ бирӕ цӕр. Рухстагад. Ӕмӕ иу фарстмӕ мӕн афтӕ тыхсын кӕны мӕ мидхъуыдыйы. Фӕлӕ дӕм мӕ цӕсгом дӕр нӕ хъӕцы, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ зӕгъон. Фӕсномыгӕй дӕ фӕхонынц Александр Македонский, ӕмӕ йӕ фыццаг кӕд фехъуыстай, кӕнӕ дыл ӕй чи сывӕрдта, ӕмӕ уыимӕ баст исты худӕджы цаутӕ уыдис дӕ куысты ӕви дӕ царды? Абхазия ма стӕм, иу лӕппуджы уыдис, ардыгӕй ацӕугӕ, уый биологический фӕсиста, физико-математический, мӕ ӕмбӕлттӕм, мӕ дам, нӕ ахуыргӕнӕг хъӕуы, мӕ зӕгъын, сӕ иу куы агурын, мӕ уайтагъд фӕсӕрӕг дӕн дыккаг бон Абхазиямӕ. Мӕ мын уым иу хорз ӕмгар уыди, Саканя Владимир, история лӕвӕрдта. Ӕмӕ история, история, македонский же зындгонд у, ӕмӕ фыццаг куы исхуыдта, куыд мӕнӕ хӕлӕрттӕ уыдыстӕм, дӕ хӕларимӕ алы взагӕй дӕр сдзурдзынӕ, афтӕ дӕр ӕм базурдзынӕ. Ӕмӕ исхуыдта фыццагмӕ, ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд мемӕ ӕрхсыдис ардӕм, мӕ куыд ӕрцыд, уый мӕхуыдтӕг дӕр нӕ зонын. Иу афӕдз акуыстон интернаты. Мӕ уым дӕр македонский хуыдтой. Стӕй иу систа скъоламӕ ссыдтӕн, та уым дӕр мемӕ ссыдис афтӕ. Мӕ чен ахӕм худӕн хабар уыди. Фыццаг аз мӕм стӕм кълас уыдис, мӕ уыдтӕн афтӕ домаг уыдтӕн. Ахуыр кӕнай, хъуамӕ кӕнай, иннӕ мӕ мадӕй рахастон. Мӕ аст сывӕллонӕн дыууӕтӕ нывӕрдтой, зӕгъын, август мӕхи басӕттӕ кӕнут мӕ. Ссӕуӕд сраст кӕнджӕн гыццыл кӕд исты басӕнут. Мӕм дыккаг бон иу чызг ӕрбацыди, нал ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ цыдӕр хъуамӕ бафарстаид мӕ Александр Македонский мӕ ӕзы хофтӕ фӕкодта мӕ жургӕ дӕр нал кӕныс, дӕм ссыдтон, цыдӕр хъуыди зӕгъын мӕ чызгмӕ. Ӕз дӕр бафарста ма мӕм дыккаг боне дӕр бацыди, уый дӕр зындгонд у Тамаз Къахиашвили. Ты дам зарста, уыцы чызг дам ды субу мӕхи кӕуын амардта. Мӕ двойка дам мын нал сраст кӕнджени. Ахӕм ӕрцыди ма баззагъӕн, хернӕ куы нӕ сраст кӕнон, уӕд зӕгъын, сӕг дӕр афтӕ рауайдзӕни, что македонский ӕм сдзырдтон ӕмӕ мын тыххӕй мӕ дой не сборстон. Куы рбацыдысты, чуйттӕ никӕмӕн сраст кодтон йӕ дыууӕн. Дыккаг бон ма рбацыдысты. Ӕз ма ахӕм хабар дӕр фехъуыстон, чидӕр дӕ сыхы дӕр агуырдта нӕлгоймаг. Уый дӕр уыди, мӕ уыдон дӕр македонский агуырдтой, мӕ сыхы та ирӕттӕ куыд афтӕмӕй дыууӕ номы дынимӕ хӕдзарын Вася дӕн вообще. Мӕ мӕ сыхӕгтӕ дӕр Васяйы зонынц. Мӕ уыдон та бацыдысты Александр Александрмӕ, Александр ничи, тем более македонский. Уый дӕр уыди рӕстӕг йӕ бахъуыды кодта. Дӕ фыды кой скодта, уӕд институты ансамблы зарӕггӕнӕджы къорды уыдыстӕм. Нӕ зонгӕ нӕу Клим худӕг худӕнджаст адӕймаг кӕй уыдис мӕ хъазӕг ныхасгӕнӕг кӕй зыдта, уыимӕ-иу ӕртымбыл стӕм, уый алыварсмӕ-иу нал уыдтӕ, ныхӕстӕ кодтам ӕмӕ рӕстӕг ӕрвыстам. Дзӕнӕттӕ уӕд уый фӕстӕ дӕр-иу куы амбӕлдыстӕм, уӕд-иу бирӕ фӕныхас кодтам. Уый ирон ӕвзагы тыххӕй ме взагыл тыххӕй дӕр бирӕ фӕхъуыды кӕнын байдайын, так что нын контакттӕ уыдис мӕ-иу ныхӕстӕ кодтам. Уый цыдмӕ бирӕ цӕр. Ды дӕ зондджын, ахуыргӕнӕг, амонӕг. Уал азы дӕргъы фӕкуыстай ӕмӕ абон дӕр кусыс рӕзгӕ фӕлтӕримӕ. Ахуыргӕнӕг фылдӕр кӕцы ахуыргӕнинӕгты бахъуыды кӕны? Хӕрзӕгъдау, хорз чи ахуыр кӕны, уыдоны ӕви галиуы, ӕви математикӕмӕ ӕвзыгъд чи вӕййы, уыдоны? Мӕхи афтӕ зӕгъын, мӕ хорз чи ахуыр кӕны, уый фылдӕр бахъуыды кӕнын кӕнӕд, къӕбӕда чи уый фылдӕр бахъуыды кӕнын. Цыдӕр барӕнтӕ ис алкӕмӕн адӕймагӕн дӕр йӕхиӕдмӕ. Бирӕ сывӕллон сабыр вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй бахъуыды кӕнджын, мӕн ӕгъдауджын у, дзӕбӕх у. Иннӕ та фыркъӕбӕда уымӕ зӕгъын, адӕймаг зӕгъын байдайы, Фӕлтаудӕр куы нӕ ӕмбӕлин ахӕм нӕфсарм, нӕхсӕст сывӕллӕттӕ дӕр вӕййын байдайын, уыдон та мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ ныййарджытимӕ баст вӕййын байдайын. Чи мӕ ныййарджытӕ сӕ хъомылад радтой мӕ сӕ фӕндагыл саразой. Хӕуджы баззайын ивӕццӕгӕн. Ерын чи зоны журинаг нӕу, фӕлӕ мын иу хорз ӕмбал уыдис, мӕ уӕлӕ Нарты уынгыл сардимӕ уырдӕм ссыдтӕн сардимӕ. Йӕ фысым чи уыди, уый афтӕ нӕгъдау ныхасӕй дзырдта иронӕй, афтӕ нӕгъдауӕй. Мӕм дыууӕ хатты ссыдтӕн, стӕй никуал ссыдтӕн. Таз йӕ сывӕллӕтты цур дӕр афтӕ нӕгъдауӕй дзырдта ӕмӕ йе афтӕ куы уӕд кӕй зӕгъын сывӕллонмӕ дӕр цыдӕриддӕр баззайдзӕн. Мӕ зӕрдӕ баззади, хъыгагӕн мӕнӕ хернӕрӕджы фехъуыстон фӕзиани Джиотӕ Нодар уыди. Къласмӕ бацыдтӕн мӕ иуӕндӕсӕм кълас уыдис, фыццаг аз ӕхсӕзӕм скъоламӕ куы цыдтӕн. Мӕ сӕ цыдӕр амыдтон, уым разыдтон журын, журынмӕ. Логарифтимӕ баст уыдис, мӕ мӕ хъусы фӕстейӕ Ӕз ныффыстон, уыдонӕй йӕхуыдтӕг обратныйӕ фӕстӕмӕ раздӕхгӕ сарӕзта хатдзӕг. Мӕ мӕм уырдыгӕй радзырдта, хорз формула дам ӕз мӕхуыдтӕг дӕр нӕ бамбӕрстон, цы хатдзӕг же сарӕзта, уый. Мӕм афтӕ бакуыста, зӕгъӕн, хо, уӕддӕр зӕгъӕн, сӕвӕнет кӕм. Стӕй хӕрзӕбӕ раст дӕн, мӕхуыдтӕг ахъуыды кодтон, зӕгъӕн, айсӕг раст куы журы. Мӕхи мӕ сӕрдыл баззади, мӕ лискӕ куы амбылдтӕн, уӕд ӕй афарстон, зӕгъӕн, уый ӕрхъуыды ма кӕныс, уым, зӕгъын, куы амыдтай урокыл. Уый куыннӕ хъуамӕ бахъуыды кӕнон абон? Фӕлӕ гъеныр бынтон нӕгъдау чи у, уымӕн йӕ мыггаг гӕнӕнимӕ ма бахъуыды кӕнут, фӕлӕ афтӕ мӕ сӕры баззайстой, уым чидӕр нӕгъдау уыди. Фӕлӕ ӕмткӕй сисон хорз чи ахуыр кӕны, уый бахъуыды кӕнджа, ӕмӕ ӕвзӕр чи ахуыр кӕны, уый нӕ бахъуыды кӕнджа, уый, уый мӕм раст нӕ кӕсы. Нӕ алӕвӕрды райдианы банысан кодтам, ома бирӕтӕ афтӕ фӕхъуыды кӕнынц, ахуыргӕнӕгӕн йӕ комкоммӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллонӕн ахуыргӕнинагӕн зонындзинӕдтӕ радта, бацамона йын. Ӕмӕ хъомылады фарст та иууылдӕр баст у ныййарӕгимӕ. Уый дӕумӕ раст кӕсы ацы концепци? Зӕгъзӕн афтӕ, 99 процентӕй ныййарджытимӕ баст у хӕдзар. Хӕдзары Уый хъомыладон фарст. Хъомыладон фарст хуимӕ баст у. Хӕдзары мидӕг сӕгъдаумӕ, сыфарнмӕ, ирон ӕгъдӕуттӕм цы ахаст ис, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр хӕуыл хӕст сты, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ныййарджытӕ сӕхи нӕгъдауӕй сӕ кӕрӕдзи хсӕн куы хатой, нӕ ӕмӕ афтӕ куы кӕной, уӕд сывӕллонмӕ дӕр ирон ӕгъдау кӕсӕй йӕ хъуамӕ базона, кӕсӕй йӕ хъуамӕ райса. Уыдӕттӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц. Ерын ӕдде сывӕллӕттӕ нӕ скъолайы мидӕг куыд сахуыр кӕной, уый та бирӕбӕрцӕй барст у налыварс ӕхсӕнад куыд у, уыимӕ. Ахӕм истори дӕр разурдзынӕн. Иу хатт мӕм раджы уыди сывӕллон йӕхуыдтӕг фӕнджӕм кълас уыди, йӕ мад ӕрбакодта иу гыццыл дамасӕттӕ кӕнон. Мӕ ерын тынг лӕмӕгъ уыди. Мӕ йын зыдтон афтӕ зӕгъын, хъуамӕ сахуыр кӕнай, скъола фӕуай, аттестат райсай, кӕнӕ зӕгъын, куыстмӕ ничи айсдзӕни, сӕрды мидӕг хсатӕ нӕ кусы, иннӕрдӕм афтӕ Ӕмстӕ бирӕ фӕстӕ, бирӕ фӕстӕ, стӕ мын хуыдта афтӕ, Папа райсом асӕмбӕлдӕм, стӕй зӕрӕ жиппы тезӕг ӕхсар бахӕссын байдайы. Милицӕй куыста йӕ фыд. Йе уӕн ссоцфӕнды дӕр ма фӕжурон, куыдфӕнды дӕр ӕй ма фӕкӕнон. Уый уӕддӕр хӕуи хъуыды кӕнджын сты, мӕ фыд афтӕ уыдис, мӕ сахаста, сӕмӕ мӕ бахъуыди ахуырад. Бирӕ фӕжурын байдайын, фӕлӕ уӕддӕр налыварс акӕсгӕ, раздӕр ахуырадӕн шы нысан уыди мӕн куыд кад кодтой херынджы уый нал и. Мӕнӕ ирон ӕгъдау ку скодтай ӕма не ппӕт дӕр тынг хорз зонӕм, махӕн ис рагондӕр истори, хъӕздыг адӕмон сфӕлдыстад, ис нӕм диссаджы ӕгъдӕуттӕ, мӕнӕ нӕ адӕммӕ уымӕ, нӕ фыдӕлтӕй нын цы баззад, уыдон. Ӕмӕ уӕд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы хъуамӕ саразӕм мах мӕнӕ абон, кардзыд адӕм, цӕмӕй нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ сӕ ирондзинад хъуыды кӕной, ма сӕ ферох уа ӕмӕ йӕ адӕттой дарддӕры фӕлтӕртӕм дӕр. Фыццаг уал ахӕм цӕвиттон ӕрхӕссынӕн ерын ӕвзагимӕ басты. Ӕхсӕзӕм скъолайы куыстон ӕмӕ мӕ размӕ ирон литературӕйы урок уыдис, мӕ сын ахуыргӕнӕг чидӕр ӕмдзӕвгӕ радта, хӕрзидӕм сахуыр кӕнут. Мӕскуы бастӕрдӕм иу цыппар чызг ӕрбалыгъдысты мӕ ӕмдзӕвгӕ сын нӕ радтам, йӕ бафарстой мӕ, иу ныхас дӕр нӕ бамбӕрстой. Хам дам се фести, хуи дам мын ратӕлмац кӕн, бамбарын дам мын ӕй кӕнут. Мӕ фыццаг хатт федтон ӕмӕ байд кодтой, зӕгъын, ай бынтон сӕфты бынатмӕ куы фӕсӕм. Дӕсӕм кълас ахуыргӕнӕг, иуӕндӕсӕм кълас ахуыргӕнинагӕн ирон ӕвзагӕй цыдӕр радтой, йӕ бафарстам, йӕ нӕ бамбӕрста. Уый куыд у, англисаг ӕвзаг ахуыр кӕнӕм ӕви нӕхи ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕм? Ууыл фылдӕр куыст куы нӕ уа, не взаг мадӕлон ӕвзаг йӕ бынаты бадамӕн стыр кад уа, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фӕстӕмӕ-фӕстӕмӕ лӕуджыстӕм нӕ. Не взаг куы фесӕфа, уӕд хъуыддаг дӕр нал зыни. Мӕ уый та бинонтӕй дӕр фылдӕр сӕвзӕры. Херын афтӕ зӕгъӕм, ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ ӕз ме фсинимӕ кӕнӕ мӕ сывӕллӕттимӕ хӕдзары уырыссагау зыдтон, кӕнӕ ӕндӕр исты ӕвзагау ирон йеддӕмӕ. Ме афтӕ зӕгъзӕн, ӕппӕлгӕ сӕ нӕ кӕны, фӕлӕ уырыссагау чи зыдта йӕ сывӕллӕттимӕ хӕдзары, уыдон дӕр ракӕнӕнт мӕ сӕ мӕ сывӕллӕтты цуры лӕууын кӕнт, кӕддӕр сӕ уырыссагау чи хуыздӕр зоны. Ууыл баст нӕу хӕдзары се взагыл журыс. Уырыссагау журыс, иронау журыс, фӕлӕ иронау куы журай, уый рӕсугъддӕр, уый хуыздӕр у. Ерын ирон у мӕ хӕдзар уырыссагау журы, уый тыххӕй ӕз ӕппаргӕ кӕнджӕм йӕ ӕхсгӕ дӕр нӕ фӕкӕнджӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ цыдӕр баззайдзӕн. Сывӕллон цӕуыны, стӕй йӕхи цотӕн дӕр уый адӕтты, уый сын бацамоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын ирондзинадыл куы дзурӕм, уӕд ӕй иронау, ирон ӕвзагыл ӕй хуыздӕр бамбарын кӕндзыстӕм. Ирондзинад мын уырыссагау куы дзурай, уӕд ӕй уыйбӕрц зӕрдӕ нӕ исы. Уымӕн мӕ уырыссаг ӕвзаг ӕндӕр цыдӕр ахастытӕй. Мӕ джай хъуамӕ уа ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Дӕлӕ лицейы кафты ахуыргӕнӕг. Бецентӕ уыдон уартӕ ма гыцъыл куы уыдтӕн, гыцъыл нӕ, фӕлӕ уже стыр уыдтӕн, уӕд нӕхъӕн бинонтӕй йед уыдысты, музыкал хӕст уыдысты мӕ сын бинонтимӕ куыд оркестрмӕ заргӕ кодтой, сӕгъдгӕ кодтой, кафгӕ кодтой. Мӕ хернум мады мӕ фыд афтӕ куы нӕ уыдаиккой, уӕд уый дӕр уыцы хъуыддагыл кӕсӕн ныллӕууыдаид. Мӕ ахӕм ахастытӕ фылдӕр бинонты кой, уӕд ӕхсӕнад дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ баззайдзысты. Кӕнӕ терын ученикты ӕрбасӕн байдайы мӕ семӕ ныхас кӕнын байдайын, уӕддӕр мӕ иу дӕр иу ученик дӕр нӕ баззад, афтӕ мӕ ма бафӕрсон, сӕвдисӕнтӕ дын кӕнӕ дын иронау, уырыссагау, физикӕ сы бӕлвырдгӕнӕнтӕ дын. Зӕгъын байдайын, уымӕ фонджи, зӕгъӕ, физикӕйӕ. Миуӕд нӕмӕнг афӕрсын байдӕн, дыууӕ фарстӕн раттын байдӕ физикӕ халамазджы хъуыды кӕнынц, мӕджы ницы хъуыды кӕны. Мӕ уымӕн ницы физикой нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ ӕрбасӕн байдӕн мӕ иронау фӕрсын байдайын, иронау та дӕсси. Мӕ нырма никуы хъуыды кӕнын, мӕ мын иронау исчи гино-гино гисеттӕмӕ исты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ разырдта. Сӕг уыдон йедтӕ не сты, хорз нысанӕгтӕ кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр дыууӕ тӕртӕ ис ӕмӕ ныртӕ ис иронау, допустим, сӕ фестӕд, зӕгъӕм, уӕд Къоста иу ӕмдзӕвгӕ куыннӕ хъуамӕ зона. Рагзаманты кӕсын, фыссын дӕр нӕ зыдтой, фӕлӕ Къоста ирон фӕндыры нӕ кӕсгӕйӕ ахуыр кодтой уӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ. Рынчын уыдтӕн мӕ Гуры ваннӕтӕ истон мӕ Гаглойты Русланӕн. Йӕ фыды ӕфсымӕр дӕр мемӕ уыдис уым, Гаглойты Павел Давидович дӕлӕ интернаты куыста. Ирон фӕнды нӕ кӕсгӕ зыдта иууылдӕр. Мӕ бирӕ нӕ фестӕм иу къуыри, фӕлӕ изӕр куы рацыдыстӕм, сбадтыстӕм, ӕмӕ уый райдыдта ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсын Къоста ӕмӕ-иу нӕ рӕстӕг кӕуыл ацыди. Иуыл тынгдӕр та уарзта лӕскъдзӕрӕн. Мӕ уый дӕ ныхӕстӕн кӕныс, бирӕтӕ зыдтой. Ӕнкъард ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ фыста, фӕлӕ Мӕ фыдӕн, адӕмы царды вдыста Къоста. Мӕ фыдӕн йӕ иуыл хуыздӕр зарӕг уыди Додой. Мӕ салдат. Хӕудон йӕхуыдтӕг салдат уыдис, бирӕ чидӕртӕ федта мӕ Додой. Мӕ сӕ уый зыдта, заргӕ дӕр сӕ кодта. Алыксандр адӕймагӕн йӕ цард дих кӕны цалдӕр хайыл: йӕ сабибонтӕ, ӕнӕмӕт сабибонтӕ, йӕ хъӕлдзӕг скъолайы азтӕ, стӕй студентон мӕнӕ зонадмӕ куы фӕтырны, уыцы рӕстӕг, стӕй йӕ куысты коллегӕтимӕ ахастытӕ, ома кусын куы райдайы, уый, бинонтимӕ цард, стӕй йын хъӕбултӕ куы фӕзыны, уӕд цӕхгӕр адӕймаг фӕивы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕцы хайӕ дзы зӕгъис, хеуӕд уыдтӕн ӕппӕты амондджын мӕ царды? Дыууӕ фӕхицӕн кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн, студент куы уыдтӕн, хеуӕд, мӕстӕй бинонтӕ куы ркодтон Отавиимӕ. Сывӕллоны бонты фыййау сыдтӕн бирӕ азты, идӕйӕ зӕгъон, нырма джукъигӕсӕй фӕсыдтӕн, стӕй рӕдгӕс уыдтӕн, стӕй хуыгӕс уыдтӕн, стӕй уӕлӕмӕ мӕ кад уӕлдӕр кодтам ӕмӕ стӕй фосимӕ дӕр ауагътой. Ӕмӕ уӕд дӕ студентон азтӕй цавӕр мысинаг дӕ зӕрдыл ӕрбалӕууы тынгдӕр? Фӕрынчын дӕн мӕ фыццаг семестр фӕндзӕм курсы ӕдӕнӕ уыдтӕн бынтондӕр институты, больницӕйы хуыссыдтӕн. Мӕ асомӕ ма ӕрхъуыды кӕн, уыйбӕрц хорз ӕмгӕрттӕ мын уыдис. Мӕ очередь сарӕзтой, мӕ мын лекциятӕ фыстой. Больницӕмӕ сӕ очередӕй хастой, мӕ сӕ стауын фарстой. Цӕмӕй фӕстӕмӕ баззадаис? Мӕстӕй уыргӕ куы рацыдтӕн, уӕд экзаментӕ фыццаг хатт хорз нысӕнтты рад на отлично сӕ сыздават кодтон мӕ экзаментӕ. Уый иууылдӕр уыди ӕви аххосаг мӕ хорз ӕмгӕрттӕ кӕй уыдис, уый тыххӕй. Уымӕ мӕ нӕ кӕрӕдзи хъӕлӕба ӕмбӕрстам, нӕ кӕрӕдзи ныхас ӕмбӕрстам. Ӕз ма ме фсымӕр иунӕгӕй сардыстам, уый дӕр студент уыдис, дӕр студентмӕ-иу исты бӕрӕгбонтӕ куыд и, уӕд-иу уый ӕмбӕлттӕ мастимӕ. Мах та Джапаридзе раздӕр уынгыл ӕм сардыстам, парад-иу рацыдыстӕм, стӕй Джапаридзе уынгыл фӕхицӕн стӕм, махмӕ бацыдыстӕм. Ӕм рӕстӕг ӕрвыстам, хъазыдыстӕм, зарыдыстӕм. Ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй бирӕ тофтӕ хъуыды кӕнынц, ома ныййарӕг мад, фыд, ома ныййарджытӕ сӕ цотӕн ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ ныууадзой дардыл бынтӕ, бирӕ хца, бирӕ мулк. Ӕмӕ ды та куыд хъуыды кӕныс, цы хъуамӕ ныууадза ныййарӕг йӕ цотӕн? Ирон ныхасы афтӕ баззади. Ӕвзӕрӕн, дам, фӕллой ма скӕн мӕ, хорзӕн та бынат ма ныууадз. Кӕд истӕмӕн бӕззы, уӕд йӕхуыдтӕг йӕ сарт саразы мӕ кӕд ничӕн бӕззы, сывӕллон уӕд та фысфӕнд дӕр ма саразӕд дӕрджы, ницы расӕвзӕр мӕ ницы взӕрин. Никуы ба хӕлӕг кодтон уӕртӕ ахуыргӕнӕг уымӕй фылдӕр исы мӕ мӕнӕн афтӕ сӕн нӕу. Шестой скъолайы куыстон мӕ математикон кълӕсты мӕ мыдис мӕ уыдон ӕдде Утар Харитонович рухс сагат спормӕ цӕст сахатмӕ радтой. Мӕ иу ахуыргӕнӕг уыди Къӕбысты Аза Николаевна. Уымӕн та уыдысты ӕрмӕстдӕр 12 сахаты. Мӕ базыдтам Утар Харитоновичы загъта, зӕгъын, хсӕз сахаты мӕнӕ сисмӕ, зӕгъын, Аза Николаевна радтой, цӕмӕй уымӕн дӕр стӕс сахатмӕ схизой. Ӕппӕлыны тыххӕй нӕ зӕгъын, ӕз ӕви тыххӕй зӕгъынмӕ. Спормӕ мӕм стӕс сахаты куы уыд, фылдӕр ӕхсайстай, мӕ хӕдзармӕ фылдӕр ныххастай. Фӕлӕ сӕрд ӕрмӕст ӕхсатыл нӕ, бирӕ ӕхсатӕ ӕрбахастай мӕ сӕ, стӕй скалдтай мӕ сӕ, дӕ сӕст ахастай мӕ дӕ зӕрдӕ барухс и. Никуы мӕм уыди мӕ ахӕм ахаст ӕхсамӕ. Афтӕ зӕгъон мӕ нӕ уарздзӕн хӕдзары бирӕ хсӕ кодтмӕ дӕр раст нӕу ӕмӕ хсӕ алчидӕр уарздзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ телеуынад алчидӕр федтаид, милицӕйы булкъон цыдӕр ваннайӕн уыдис, мӕ хӕусан хсатӕ тымбыл кодта ӕмӕ джынахъанид сарӕзтис усран калдӕй лӕудысты. Уый рынчын адӕймаг у. Хсатӕн бирӕ, фӕлӕ рынчын у, мӕ ахӕм хсатӕ нӕ сӕмӕ сӕмӕ рынчын у. Ирон адӕммӕ ныхас дзырд бӕркад стыр бынат ахсы. Мӕ дӕ асыды дӕр, дӕ фынгы бадты дӕр, де хсайы хъуыддаджы дӕр хъуамӕ бӕркад уа, ӕгъдауджын хъуамӕ уа, кӕнӕд бирӕ хсаты дӕм и, ну, мӕ бирӕ дӕм ис мӕ. Бирӕ дӕм ис, фӕлӕ ницы лӕг дӕ. Цасфӕнды дӕр дӕм фӕзурӕд. Уымӕ ӕртӕ уыцы лӕг та мӕгуыр у, ницы йӕм ис, фӕлӕ дӕ бирӕ лӕг дӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нымад хъуамӕ. Ерын афтӕ чи фӕзурын байдайа, фӕкусын байдайа, фӕфыдӕбон кӕны, мӕнӕ мӕ кӕстӕрӕн хъуамӕ миллионтӕ ныууазон. Уый йӕ сафгӕ скӕн, уеддӕмӕ йын хорзӕй ницы аразы. Чи зоны сӕ уый иу бонмӕ дӕр фесафа, уыцы милуантӕ. Сӕрды йӕхуыдтӕг рабӕрӕг кӕнын байдайа. Хатйӕсто мӕ фыдмӕ бирӕ хсайы. Уымӕ ахӕм сывӕллонмӕ куы йӕ хӕдзарӕн бирӕ хсайы, уӕд уый кусгӕ сӕмӕн кӕны. Ӕмӕ стӕй мад фыд цӕрӕнбонтӕм не сты, уыдон нал сты мӕ йӕхуыдтӕг сараза, уымӕн уже ницыуал зоны. Ахӕм хӕлттӕ дӕр вӕййын байдайы. Уыдӕттӕ куы наиккой, бӕргӕ хорз фӕлӕсты. Ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ирӕн чи фӕнды адӕймаг дӕр ма фестӕд, иронау, уырыссагау, кӕд мӕн бинонтӕ ис, мӕн сывӕллӕттӕ ис, уӕд йӕ иуыл бӕллиц дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хӕуиузӕн ис ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ размӕ рацӕуой, йӕ кӕстӕртӕ адӕмы хсӕн гыццыл сӕ бон фезмӕлын у. Нӕ мӕ бафӕнддзӕнис, ӕмӕ мӕ кӕстӕр кӕмдӕр бацыди мӕ фӕсте, уӕртӕ иуырдӕм ралӕууыдысты, талады фӕстӕ фӕлӕудзӕнис. Хӕуи ме стырдӕр бӕллиц. Дыккаджы та сӕмӕ усы дӕ сыххӕст уый тыххӕй хъуамӕ нӕниз уой. Нӕниздзинадӕн балхӕнын нӕй, бынаты балхӕнджынӕ, кӕрдзын дӕр балхӕнджынӕ. Гӕнӕнимӕ искӕимӕ хорз ахастытӕ дӕр балхӕнай, хсатӕ радтай ӕмӕ дӕм зӕбӕх кӕд дӕ уарзгӕ нӕ кӕны, уӕддӕр хорз ахаст у. Ӕртыккаг та сӕмӕ мӕ кӕстӕртӕ адӕмы рӕхсӕуой. Фӕстӕзад ма уой мӕ уыдон дӕр кӕмдӕр кафт кодтой, кафгӕ ракӕной мӕ кӕмдӕр куыст кодтой, кусгӕ бакӕной. Фӕлӕ фӕстӕзад ма уой. Уыдонмӕ бӕллицтӕ. Гъемӕ дын уыцы рӕсугъд фӕндтӕ, бӕллицтӕ дунескӕнӕг дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Ӕнӕниз нын у, бирӕ-бирӕ азты ноджыдӕр, ӕмӕ мӕ ныфс и, кӕй ма нӕм фӕуазӕг уыдзӕ студимӕ. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбауадтӕ, уый тыххӕй. Бузныг, дзӕбӕх ут, арфӕгонд ут ӕхуыдтӕг дӕр. Цхинвал, Сталинир, Чъреба, куыдфӕнды ма схонӕм нӕ уарзон горӕт, уӕддӕр ӕй уарзӕм бирӕ. Бирӕ йын уарзӕм йӕ алы фӕзилӕн дӕр, уӕлдайдӕр та зӕронд арӕзтӕдтӕ. Историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт ӕрвылхатт дӕр бацӕттӕ кӕны тынг цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Хуссар Ирыстоны автономон област. Дыууынӕм ӕнус 1930 азтӕ. Куыд ӕндидзыдта, куыд рӕзти дарддӕр нӕ чысыл бӕстӕ, цӕй мӕм бакӕсӕм иумӕ. Советон хицауадмӕ уыдис бирӕ хорздзинӕдтӕ. Уыдон нымӕцы ахӕм ӕгъдау уыдис, ахӕм традици, аз райдайын стӕр хорз хъусинагӕй, хорз хабарӕй. Афтӕ уыдис январы аз, январы мӕй 1906 аз. Ирӕд фехъусын кодтой, ома айсы бонӕй фыццаг январӕй фӕстӕмӕ телефонон бастдзинад уыдзӕнис Цхинвалӕй Ленингормӕ. Уыцы бонмӕ ма адӕмӕн радтой дӕсмӕ ссӕдз телефонаппарат, уыдон уыдысты куыд хицауады организациты, афтӕ сӕрмагонд адӕммӕ дӕр. Мӕ уыди гӕнӕн фӕжурын, кӕддӕриддӕр дӕ фӕнды боны ӕхсӕв Цхинвалмӕ, Цхинвалӕй та Ленингормӕ. Уыцы аз ма сарӕзтой, ныссагътой цӕджындзтӕ, телефоны цӕджындзтӕ, мӕ базинад сарӕзтой, телефонон базинад сарӕзтой Захъоримӕ, Громимӕ. Уыдон уыдысты Хуссар Ирыстоны автономон областы хабӕрттӕ, фӕлӕ ма уый дӕр ноджы хорз хъуыддаг ӕрцыдис. Январы мӕйы Тбилисмӕ фӕхуыдтой Хуссар Ирыстоны раззагон кусджыты, колхозонты, фабрикӕйы кусджыты, хъӕдӕрмӕг дзаумӕттӕ аразӕн фабрикӕйы кусджыты, партион комсомол активистты, мӕ сӕ схорзӕхджын кодтой Тбилисы. Арӕзт ӕрцыдис афтӕ кады райст, ома торжественный прием, стыр бӕстыхаймӕ сӕ бакодтой, партийы централон комитетмӕ стыр залджы уыдис. Мӕ фембӕлдис компартийы хистӕр, уӕдӕ компартийы хистӕр, Гуырдзыстоны компартийы хистӕр Лаврентий Берия. Рарфӕ сын кодта, радта сын хорзӕхтӕ, кады нысаны грамотатӕ, майдантӕ. Мӕ сӕрмагондӕй раныхас кодта. Мӕ раныхасы загъта, ома арӕх мӕ фӕжурын байдайы Мӕскуыйӕ Иосиф Сталин. Смахӕй куыд зонут, афтӕ Сталин сардис Хуссар Ирыстонмӕ ввахс, мӕ тыхджын дзӕбӕх зоны Хуссар Ирыстоны цӕрджыты проблемӕтӕ. Кӕд дард ис, уӕддӕр сӕ хуыздӕр къаддӕр нӕ зоны Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр уыдысты залы бадтысты, уыдысты компартийы хистӕр, Хуссар Ирыстоны компартийы хистӕр Таутиаты Барис ӕмӕ облхӕсткомы хистӕр Джиджджоты Иванмӕ сын раарфӕ кодта. Сӕг хъӕузӕгъӕн мӕ иуазы фӕстӕ ис дыууӕ адӕймагы дӕр сахсын кӕнджын берия ӕмӕ сӕ фехсын кӕнджыни. Фӕлӕ йӕ уыди бӕрӕгбон, йӕ ничи хъуыды кодта репресситы, ӕфхӕрды кой, стыр тӕлмӕнтимӕ рыздӕхтысты. Уый ӕмбырды хайадисджытӕ фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕ фӕндаг ракодтой Гурыл, Ивӕдунрдӕм ссыди поезд, станцы рахызтысты, станцы сӕм ӕнхъӕлмӕ кастис оркестр, архайдтой бынӕттон партийы архайджытӕ. Хуссар Ирыстон делегаци сбадти рог автомашинӕтыл ӕмӕ комкоммӕ ссыди Цхинвалмӕ. Фыццаг Моисейы куыд алаздӕр, афтӕ та уыди арӕзт бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны. Мӕ бӕрӕгбонмӕ дӕр иу хурзинад сарӕзтой, сӕвӕрдтой бындур Чъехы гидроэлектростанцӕн. Фӕлӕ ма зӕгъӕн хъӕуы мӕ еще аздӕр Моисей бынтон аив нӕ разындис, уый тыххӕй мӕ иад аныгъуылдис, батарис бӕстӕ, хур аныгъуылди бон-сихорафон. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, равзарын кодта стыр тасдзинад адӕмӕн, стыхстысты адӕм, фӕтарстысты, уый тыххӕй мӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы ӕрдзы фӕзынд бынтон зӕрдӕмӕ сӕрӕг нӕ вӕййын байдӕ. Июны мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдис Мӕскуыйӕ хорз лӕвар. Зынгӕ уырыссаг политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Клим Ворошилов ӕрбарвыста ручъы сӕрӕг сылгоймаг Плиты Мартайӕн йӕ ныв, йӕ портрет. Мӕ фӕсте ныффыста, Зынаргъ Марта, мах дӕ Мӕскуыйы хорз хъуыды кӕнӕм, ды дӕр нӕ ма рох кӕн. Ворошилов ӕмӕ Марта базонгӕ сты Мӕскуыйы, уӕд уым ссыдис ӕппӕт ссӕдис Советон ссӕдисы Уӕлдӕр Советы съезд, ӕмӕ Марта уыдис делегат, Гуырдзыстонӕй делегат. Ӕмӕ уым раныхас кодта. Куыд зӕгъын хъӕуы, хъӕуон сылгоймаг уыди, хъӕуон чызг уыдис, мӕ кӕд йӕ уырыссаг ӕвзаг бынтон уый ӕмвӕзадыл нӕ уыди, уӕддӕр афтӕ зӕрдиа раныхас кодта, мӕ хорз тӕлмӕнтӕ равзарын кодта съезды архайджытӕн, мӕ хорз зӕрдиа йӕ райстой, президиумы чи бадтысты, Уӕрӕсейы хицауады архайджытӕ, уыдон дӕр. Мӕнӕ номы дӕр барвыста Клим Ворошилов йӕ ныв арфӕйы ныхӕстимӕ. Рӕстӕг расайджени цымӕ Плиты Марта суджени раззагон архайӕг, суджени Рукъы, Ручъы колхозы сӕрдар, мӕ скӕндженис раззагонд хӕдзарад ӕмӕ уыцы колхозы суджени афтӕ схуынгӕ миллионер, бирӕ хорзӕхтӕ райсдженис, мӕ ном абоны онг дӕр хъуыстгондӕй баззайдженис. Зӕгъӕн хъӕуимӕ Советон хицауад алчидӕр архайдта сӕмӕ ӕрбинонӕгон ног хъуыдытӕ, ног идеологийӕ, ног ӕгъдӕуттӕ. Мӕнӕн тынг ныхмӕвӕрд уыдысты, мӕнӕ адӕмон ӕгъдӕуттӕ чи сты, дины ӕгъдӕуттӕ чи сты, уыдон. Адӕм куыд раздӕр, афтӕ сысты зуӕрттӕм, Жоры бонтӕ ӕрвыстой, сӕ рӕстӕг ӕрвыстой зуӕртты фарсмӕ ӕмӕ советон хицауады зӕрдӕмӕ нӕ ссыдис. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕрмӕст уыд хъуамӕ уыдаид иуырнондзинад. Советон хицауад ӕй хъуамӕ уырныдтаид адӕмы ӕрмӕстдӕр ӕви. Мах архайдтой ӕмӕ хъуыддаг раивой. Уый сӕ хъуыддагы пайда кодтой алы фӕрӕзтӕй, уыдон нымӕцы кинофикацийы фӕрӕзтӕй. Зӕгъгӕ, июны мӕйы хъуамӕ уыдаид Атынӕджы дзуары бон. Адӕм ӕртымбыл сты ӕмӕ партион кусджытӕ загътой, аскъуыддаг фӕивын ӕмӕ сӕ сарӕзтой. Ӕрластой Рукъмӕ киноныв, Чапаев, йӕ фыццаг хатт рацыдис. Алчидӕр ӕвӕццӕгӕн зоны цы кино у, куыд тӕлмӕнтӕ ӕвзарын кӕны, куыд хъуыдытӕ ӕвзарын кӕны, йӕхимӕ куыд тынг ӕлвасынц артисттӕ архайд. Мӕ сӕвӕрдтой, мӕ равдыстой сӕрджытӕн. Куыд зӕгъын хъӕуы, сӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай киномӕ бацыдысты ӕмӕ жормӕ бацыди бынтон цъус адӕм. Афтӕ спайда кодтой кинойы фӕрӕзтӕй ӕмӕ адӕмы раскъуыной жорӕй. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Мультфильмты персонажтӕ рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кӕнынц рӕсугъддзинадыл, рӕстдзинадыл, уыдон цыма арвы роныл фӕбадынц, хуызджын арвы роныл, уыйау сыл сабитӕ фӕцин кӕнынц. Бакӕсӕм мультфильммӕ. Цӕфтӕ цъутхӕлттӕ, къуыппытӕ. Мӕ бар йӕ койы аргъ дӕр нӕу. Байдзаг и мӕ буар ӕнгуылдзтӕй, дынджыр бохъхъыр, фындз ыстыр. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ уарзонмӕ тырны. Уарзонимӕ ацӕуин бӕлӕгъыл дард. Царды тухитӕ нӕ уынин. Хӕст нӕ агуры мӕ зӕрдӕ, уарзонӕй хъӕуы ӕрмӕст. Мӕ талынг уды та цӕры бӕллиц. Цӕры бӕллиц, цӕры бӕллиц. Мӕ уарзт уыдзӕни иттӕг аив. Кӕд рӕсугъд нӕ дӕн ӕппындӕр, адӕм уарзынц мӕн сӕ фылдӕр. Нӕ талынг уды та цӕры бӕллиц. Торы зӕрдӕ дидинджытӕй райы. Гюнтер къухӕй тынг архайы. Ульфӕн ис стыр курдиат, Аттила хорз фыцы хӕринаг, Брюс бийы, Киллер хуыйы, Сыр театры хъазыди, Владимирӕн та фыст узуг уыди. Дӕуӕн та цы у? Цы зӕгъынмӕ хъавут? Дӕ бӕллиц цавӕр у? Нана, хатыр лӕппутӕ, мӕ хъӕлӕс нӕ бӕззы. Мӕнӕн мӕ бӕллиц ахӕм. Гыццыл ӕндӕр хуызӕн у. Сӕрды доны был хуыссын, сакъадахыл иунӕг дӕн. Ӕхцатӕ та мӕ фарсмӕ парахатӕй. Цӕры бӕллиц, цӕры бӕллиц. Райсом фендзынӕн цырӕгътӕ, ферох сты мӕнӕй бӕллӕхтӕ. Ӕз сӕрибар дӕн фыццаг хатт. Нӕ талынг уды та цӕры бӕллиц. Цӕры бӕллиц, цӕры бӕллиц. Ӕмӕ иу бӕндӕнӕй бабаста нырма. Ӕнусмӕ. Чи фӕндыдӕр, чи абырӕг, чи лӕгмар, чи та зонды стыр къуыбар, нӕ талынг уды та цӕры бӕллиц. Цӕры бӕллиц, цӕры бӕллиц. Нӕ талынг уды та цӕры бӕллиц. Пъырыстыфты рбакодтон. Кӕми, Флинн Райдер, кӕми? Зонын ӕй, ам кӕмдӕр и, ссарут ӕй! Ракъахут алы къуым дӕр. Цу, дӕ бӕллицмӕ. Фӕцӕуын. Ды та кӕй хъӕуыс, чызгмӕ дзуры. Стыр бузныг дын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы лӕджы агурут. Уӕ бар дӕн. Хицау, райдер ам нӕй. Максимус? Цӕмӕ смуды цымӕ? Унел, мӕ фӕстӕ, рӕвдздӕр! Конли, кӕс, цӕмӕй ацы дыууӕ ма алидзой. Сабыргай ацӕуӕм. Ӕви паддзах худ рацагурӕм? Сӕры бӕллиц, мӕхи бӕллиц. О, абон мӕ бон куы у. Куыд мӕм кӕсы, мӕнӕй уӕлдай ма дзы ис зӕд. О, фаг у, зӕрдӕлхӕнӕг. Кӕдӕм алыгъдысты? Кард? Раст куы зӕгъон, ахӕм нхъӕл дын нӕ уыдтӕн. Сӕттын, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Зонын. Зонын ӕй. Цӕй, Флин, ды та кӕм райгуырдтӕ? Хатыр рӕсугъд, мӕхи кой нӕ фӕкӕнын. Фӕлӕ дӕу тыххӕй мӕ фӕнды фылдӕр базонын. Ӕмбарын, дӕ дзыккутӕй дӕ фӕрсӕн нӕй. Не мбӕлы. Дӕ мадӕй дӕр. На-а. Уӕдӕ хӕфсӕй та ӕппындӕр нӕ фӕрсын. Уый хамелеон у. Уӕлдай нӕу. Цӕй, мӕнӕ дын мӕ фарста. Кӕд афтӕ тынг бӕллыдтӕ цырӕгътӕ фенынмӕ, уӕд раздӕр цӕуыннӕ ацыдтӕ? Раст куы зӕгъон. Флин? Флин! Рӕвдздӕр! Лизгӕ! Чи сты? Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын. Чи сты? Адонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын. Уӕдӕ ай та? Бауырнӕд дӕ, ам ӕппындӕр никӕй зӕрдӕмӕ цӕуын. Хӕц! Куыд рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн. О, чи йӕ зыдта, тебӕйӕ куыд бирӕ пайда кӕнӕн ис. Цӕмӕй зонай, мӕ царды ӕдылдӕр ми никуыма кодтон. Ӕмдыхыл разы дӕ? Блин, дӕхимӕ кӕс! Мӕ цӕстгӕмттӕ куы федтаиккат, цы хуызӕн сты. Раздӕр рӕсугъд, рагӕпп кӕн. Ӕнӕпайда. Ницы дзы зыны. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацы азӕй уӕ фидӕн. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ӕмӕ фыдбылызӕй хызт ут. Хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.